See me and look, this video I wan do. I no care whether you unfollow me or you follow me. Yes, I wan talk to the Obidient people. Me, I dey support Tobi too. You understand? But no be only una dey support am. This one I wan do so. I know some of una go vex. Say wetin this one dey talk. That minute now I call dey call do some. I know say some people go, some go even block me. Some go unfollow me. Some go do, but I must talk my mind. Sometimes it's good you come out and say what is in your mind. You can't be a coward all the time. And no be say because say everybody dey quiet, mean say we no know wetin we dey do. We know exactly what we are doing. You understand? Some days ago, now some people from Warri say Mama T and wetin be name, Governor's cousin, they come outside and come dey complain say, and they say Obi no bring money, make dem take go do this. Wetin me wan talk, sha, my own stand, wetin I wan talk. So I know say una go vex for me, but e good I talk my mind. So after I talk this, if you like, follow me o. If you like, you unfollow me o. If you like, vex for me. Obidient. Now I wan follow talk. All the people wey dey support Obi, but make una listen to me because it's high time I come out and talk, because this election we wan do, so everybody wan vote. Me sef go vote, you wan vote. So, but we must do the right thing. Eh? We come out and say the right thing. When they say they wan vote Obi, so yes, come out and vote for Obi. Vote for am. Even them, Governor's cousin and Aisha Yusuf and which other person? This woman, Mama T. Because when I see their argument, I see their point. I know what they talk about. But where me stand, where me want to talk, wetin dey my mind, because some of them go say, all these comedians sef, when they just come outside, they go. If you wan unfollow me, follow me, but listen to wetin I wan talk for my mind. Wetin I wan talk be say, as we wan go vote for Peter Obi, so where everybody wan gather on Saturday, vote for Peter Obi. If you hold your PVC, say you wan vote for Peter Obi, you dey support Peter Obi, me dey support Peter Obi, all of us dey support Peter Obi, then I wan come vote for Peter Obi. Then the supporters dem, because if you go social media, these are supporters dem. This one go tweet, another one go tweet, this one go tweet. So then e come be like say the other party dem, those people wey be say wey dey tweet, we sef dey tweet. So as you dey vote, Obidient dey vote, then some other people go come, maybe security men go come sit down their own. They say they wan vote. Then you sef wan vote, because some security men no go even get chance vote. They no go get chance vote. So as they wan vote, you wan vote. So but at the end, my people, vote for Peter Obi. Na this I wan talk one thing. Vote for Peter Obi on Saturday. Na him we dey vote for. I get power. Anybody talk near Obidient, they drag am. Obidient. Na the only power they get na to drag you. If you just smart anyhow, talk wetin, no talk anything near Peter Obi, because even Peter Obi, if you open him mouth, Peter Obi come open him mouth, come say, at this junction, I want to step down due to the way they go beat am. See that it is na only Peter Obi they wan vote for. We are voting for a good Nigeria. So I beg, I no get wetin I wan talk. Vote Peter Obi. Na be the only thing I fit tell you. No let anybody tell you otherwise. No let anybody body shame you or do one thing. Vote Peter Obi. Thank you.